Boso ta tin un reunion, kon a bai ku e reunion di direktiva? El a bai bon, nos ta tin basta punto pa trata, nos ta reuní regularmente, ultimo tempu hopi bia riba djaluna, ku nos ta purbi fiha komo un dia vast pa nos por reuní i trata e puntonan di asuntunan diario ku ta trata bestuur, hopi biaha tin kartanan òf proyektonan ku ta andando, anto pa nos por sinta hunto i diskutí riba nan i si tin ku tuma desishon, nos ta tuma desishon riba nan e ora. Pero nos tin informashon ku ta bisa ku tres di e miembronan ta pidiendo pa e arekening ku nan ta bisa nan no ta wak. Esei ta e kaso? No, esaki ta un informashon ku ta konosí kaba. Nos ta manera nos informá e klupnan, nos ta bezig ku e relato finansiero binti binti dos pa sluit af. Esei no ta kere ta e miembronan so, ta kon general e esei ta pendiente ainda, kual nos ta informá e klupnan tambe na fin di aña. Ta tumando un tiki mas tempu. Pero awokinan nos ta bezig ku diferente kompanianan ta yudando nos pa nos por tin esei kla mas lihe posibel i asina tambe present'é na e miembronan.